Hands up. Chow down. Wetin dey worry this guy now? Chow, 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 chow. Na this dey take dey you follow me go dey rob, you dey do wetin be all this one na? Because say you see chow for background. When dragon dey pass me the air since, why I plan say why the beauty say don too much. This man dey carry chow, chow down, chow down. Hey, hey, look at me. Wetin dey worry you now? You know me. You see. PIC. Which one PIC now? My partner see crime now. If my BF be like say, I just see my personalize currently now. You see how na BF make you go. My BF say you need some kind of necessities. Now you go, no, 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 no. Me, what be necessities now? Man necessaries now. You understand? Wey she go like based on the. So na BF make you go dey rob for here. Ah, this guy, see. No worry, you no fit be bad guy. You no fit be bad guy. I do the camps. Na who chow be man? Take your equips. Which one be equips now? Equipment na take. I no be, I'm a bad guy. Everybody knows I'm a bad guy. See, they'll finish you for site today. No worry. Like, see, the Johnson man, you this man. You, where you dey go? I want the meows. Which one with the meows now? I'm moving.